Дорогие друзья, пока вопросов много. Сегодня мы отмечаем День независимости Украины в Вене, на украинской земле, поскольку это посольство является собственностью Украины. И сегодня мы рады приветствовать на нашем празднике не только украинцев, но и австрийцев, чеченцев, румын, представителей других стран, хорватов. Я хочу особые слова признательности и приветствия направить нашим чеченским друзьям, тем, которые всегда на акциях нашей украинской общины, всегда рядом чеченцы. Я очень хочу, чтобы там, где идет борьба за свободу Чечни и за права чеченской общины, всегда были украинцы. Наши народы должны быть вместе. Мы глубоко признательны тем чеченцам, которые сейчас сражаются рядом с украинцами на войне против российской агрессии, против российских оккупантов. Спасибо вам большое. Тахана кхуза Венехь, Украинин посольствехь вовшахкхетта дукха адам ду, Ичкерин представительш бу кхуза баьхкина. Вовшахкхетар бахьана День независимости Украины ду аьлла кхеран. Иштта цу хӀуманна хьошалгӀа баьхкина нохчий бу кхузахь. ТӀаккха нохчий кхуза бахкара Украинин маршалла а доуьйтуш, шаьш Украиница бертахь дуйла, шаьш Украинин накъостий дуйла а хоуьйтуш, тӀаккха Украинехь долу хьал а, цунах дог лазий а хоуьйтуш, иштта хьабаьхкина нах бу кхузахь. Тахана шуна ма-гарра, дукха адам ду, хаза дӀадоьдуш ду хӀара де. Цара бохург кхочуш хуьлуш, Дала мукъ лахь, Украина маьрша хир ю. Украина маьрша хилча, тӀаккха вай нохчийн мохк а, Дала мукъ лахь, маьрша бер бу кеста. Иштта хӀора шарахь хӀокхеран маршонан де даздеш де ду тахана. Иштта кхеран кхойкхуш ду, юха хӀокхерца декъа а лоцуш. И мостагӀа цхьаъ волуш дуй, цхьа бала болу дела. Кхарна тахана гуьржишна а, кхечу къаьмнашна а жим-жима бовшаш лаьтташ бу. ТӀаккха иштта общий бала белхуш, маршонан де, хӀокхеран праздник, гӀазкхийн маттахь эр ду-кх вай, и кхерца цхьаьна даза а деш, иштта хан йохку.